بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وبون مسلمين مسلمات جيتي كروب من جيتي ربعان جوجيت أخني شكوت لهم نأكون تجبو الله سبحانه وتعالى لا الله سبحانه وتعالى ترمان هداية نتوفيق أيضا أخني مين واتمين رهوت مرال بجواني نلوب هنداي روح نو بقاب داي سبحانه من كل تطول نو نعمات نغليب سكرة أمبي الله سبحانه وتعالى كبسه كي نخنم سمايكال دايل منوخ كمبونغ تا مينكا في باعة جد نبوي برام أمبي كا چلون جمعي كوويد دابنبون كي يجيو تأخري في اجران تطول بان نو سلامات سواد بيب أمبي كروكاي ني جن الحمد لله ក្នុងរីត្រីនេះផងដែរគឺយើងបន្តនៅមេរៀនទាប់ស៊ីតអត្ថាធិប្បាយនៅកំពីអល់កុរអានគារីមដែលនៅថ្ងៃនេះគឺយើងលើកឡើងអំពីសូរ៉ាអល់មូតាហ្វីហ្វីនអ៊ីនសាអល់ឡោះអល់មូតាហ្វីហ្វីនមានន័យយ៉ាងណានោះគឺយើងដឹងក្នុងសាច់រឿងរបស់វាដែលអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាឡាបានមានបន្ទូលក្នុងអាយ៉ាត់នេះថាអូឌុបិលឡាហ៊ីមីនាស់ឆៃតានិរ Bismillahirrahmanirrahim. Wailul mutaffifin alladhina idha iktalu 'alan nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'adheem يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا. جنون سورة نه كي سورة المطففين. دال الله سبحانه وتعالى بان جاب دام دوي بي تا ويل. ويل ميني تا تشي وي. ويل ني كي بي دال جين كين تران نون القران الكريم. ويل للمطففين ويل لكل همزة لمزة จังมีชานกลายទៀតក្នុងក្នុងอัลกุรอานกะรีม វាមានមាណាផ្សេងៗពីគ្នាក៏ប៉ុន្តែដែលត្រឹមត្រូវជាងគេនោះគឺជាពាក្យសម្ដីដែលអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាអាឡាគំរាមចំពោះអ្នកដែលធ្វើខុសពីបទបញ្ជារបស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាអាឡា អញ្ចឹងនៅពេលដែលអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាអាឡាដាក់បទបញ្ជាឲ្យមួយណាអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាអាឡាមានការគំរាមទៅដល់អ្នកដែលធ្វើខុសអំពីបទបញ្ជារបស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាអាឡាអញ្ចឹងនៅកន្លែងនេះណាអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាអាឡាគំរាមអ្នកដែលធ្វើខុសអំពីអ្វីអល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាអាឡាគំរាមអ្នកដែលខុសនៅច្បាប់របស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហូវតាដោយទ្រង់បានមានបន្ទូលថាវៃលុល ลิลมุตัฟฟิฟินគឺវិញ្ញាណអន្តរាយមានន័យថាភិវិញ្ញាណអន្តរាយគឺសម្រាប់អ្នកដែលមុតាហ្វីហ្វីនស្អីគេមុតាហ្វីហ្វីនហ្នឹងមុតាហ្វីហ្វីនឬក៏មុតាហ្វីហ្វូននោះគឺអល់ឡោះស៊ុបហានាតាឡាបានបញ្ជាក់បន្ថែមក្នុងអាយ៉ាត់ខាងក្រោមថាអល់ឡាឌីណាអ៊ីដាក់តាលូអាឡាន-នាស ឆ្លងឲ្យមនុស្សណាឆ្លងពីគេមកយេស្តោពូនសុំឲ្យគ្រប់វៃដាកាលូហុំអូវ៉ាហ្សនូហុំយុខសិរូនណពេលដែលឆ្លងឲ្យគេវិញណាវល់ឲ្យគេវិញឬក៏ឆ្លងឲ្យគេវិញគឺធ្វើឲ្យខ្វះ
chân nó không chúng nói như cứ là gì bộ câu mà nè đại tình thì đặt ra luôn là nas nó phải đặt tình bị kì nó phải đặt cái tình bị kì ở cái thằng ao ở cái vua loi ở cái rob ao nhà nó cái đây nó ao ta chỉ cao mình chơi bảy mươi mình thay lại vua thằng rob ấy thế vậy đặt ra luôn là nas đặt ra luôn là nas thì sao phun cứ xong ở crop ở ở khoang mình tí cho đây phong bây giờ tên cái thằng ngồi khoa màn tích khoa mà khá mặt vô xong rồi bình hai bê lát xong thay em thiệt vậy là ca lưu hùm âu và giờ lưu hùm dục xì rôn vậy là ca lưu hùm bần tá nó bê đè tôi thôi nó bê đè lụi cái bình nó bê đè lụi cái bình rư có lăng cái bình chẳng thua ai khó à thua ai khỏe bê đè lăng cái bình يعني إذا كالوا لهم أي الذين باعوا الطعام أو قيلا فإنهم إذا كالوا للناس أو باعوا عليهم شيئا وزنا أو شيئا وزنا إذا وزنوا نقصوا نبدأ لؤي كيفين تلنغ كيفين كي تلنغ كدوي بوال كدوي كي ثو أي من كاك فاكهات أتبين تي يخسرون من التاب ثو أي من بين لين ثو أي كات بان ها رباكي nó hạ đầu vào kế cứ ở ở cục quần chân phục kế miên là cái nạp pi giáng đại sủng khán cùng ri cùng nành cùng ri miên thì tha cùng ri chung phục ca sông hạ pi kế bà này tha tập lăng tập tinh pi kế đang wall thôi mấy cái mọi khoa khác là sao ở pin hay ở pin hay mưa là đang tới sông thèm thì tiết thèm lối thứ sông thèm anh ấy tìm mùi hay pe đại đại thằng ai kia với như có đại vua lụa với cứ tại tại si nền chính như có tuổi khoa nhờ chân đi cứ chia tô muối đại Allah subhanahu taala ban cầm riem tha quay phep vini an trái rư có mini tha nước la tha chưa chờ long nôm nóc nong chờ long muối ba nóc nong nọ kia giờ hành nam nắng xâm rap nè đại tượng thần chẳng đi cứ chia rương ra mũi đại liên khơi thà ca lang tràn chấm pu sùng công chạy sải nè phải chấm bòn đấy nó pe đại tinh rồi cầu vòi khăng dương tan từ lư pe thà si pe chỉnh chỉnh nhé si pe chỉnh chỉnh khăng ở crop chuồng ca bẩn lâm lâm chẳng á nè sở rê chính chính ôi xì khơi mặc lô mấy anh có vật tế giờ tôi đang chìm xế chứ ở đoàn mặc lô thì hơi rõ hốt đó cái lấy khác cái đại ở nhà thô cái đại chính chính dứt tiệt thô cái thơ giờ chính chính xong đa mỗi đại nó có lấy lụa phía tràn đồng bài ở đây tính thân chính chính hay giờ thân chính chính ở nhà thô đã thiệt rồi hốt đó các miền chẳng như khơi tha vì chư chi rụp hiệp mũi đèl cua ơi không ai yên mệt tên và sân kì mơ tao tha ni cư chi ở quay đèl các láo khi tưởng vơ rồi bó dưới rụp mì nhưng chẳng vì mình bẹp bọn ta nẹ lộ nẹ đô tương ọc thì nhá bẹp bọn ta nẹ lộ nẹ đô nụ tì cứ bẹp bọn chán tiết đại dương ai thua ca priệp thiệp đôi nhằng nhưng chẳng nó không đi xây ngay mà hồn lo có bàn priệp thiệp nè đây là pin hạ mân bằng pin ok pin crop chủng luôn ta luôn ai chẳng bằng crop đã ok với nhau giật crop luôn ai chẳng tìm tia sắt chẳng tìm tia hạ luôn ai chẳng bằng pin linh mà ai khoa thì và ta quay đây luôn ai chụp đo ok với cứ thưa ở đây crop thì thưa ở đây pin linh thì chẳng lại những say min đòi hỏi Allah các bạn phiền thiệp thà và كل من طلب حقه كاملا ممن هو عليه ومن الحق الذي عليه فإنه داخل في الآية الكريمة من الآن لنا هاي دا تيم تي ست أي بان خلون أي جانب ما بنج لين كروب من أي خواه فتا أوي دا تروب دا لأي كيوين دا لأي من بنج من كروب أنا كي تت نو خنون بي تا مطفى بين جول نو خنون أيات نيسان أو تي هوا رمج أزوج بدأي دا جانب تروب كا بي بربون đó là hạ cục quan ở đây chẳng ao pin lính có bật té chụp bút luôn ấy cứ từng người cần tay mình ban làm pin hạ là bọc luôn đó là một phần tỷ
chăng bà pôn chăng ai thua ai khrup riêng chăng ai bà pôn nó phương ở vầy khrup riêng ở khuôn này mà ta khuôn ấy bài thật chi kinh về mà trong đoàn nào bà có được cả vầy để chỉ tu này ti để tao bằng bênh cứ tay anh thế hà thà mình bán bằng bênh nhà bán khrup chung rồi chăng dựng đăng ngay thà nó bê đà dương riêng ở phía đó cứ dương tay anh thế đăng nâu sực đây và phốn đại cao miền nắng sực đây và phốn tàu thua vài khla nó tàu rô nâu đòi lo nó tàu nâu chỉ môi mơ thai để xa nó pê chư miền chúng ngư tàu mơ thai để xa như tàu mình tàu mộc lạng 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 thừa rô nâu đòi đòi lo và xa và tay miền có thà nét đây môi chúng luôn đây kết ra bị trong ai một phần một pin thưa đi thưa luôn chi ra là hốt tay con ấy ở thưa với cứ tiêm tía thì con ấy mình phan mình trong đó là kêu với nhà nó cứ chôn hoang ở gia đình này nè u từ ho thế rò xí ai đã một phần rò xí con ấy ở ở cái đó rò xí đấy ta bớt tôi này tiếp đấy nó trâu rò xí trong một phần một trái giờ khơi ta bê khá tôi một mình khơi đây là chỉ pro nó cứ nộp tiền ở thừa ấy tí, nãy chúng ca thừa ca nghe tại tại tôi đại mình xong, nãy mình xong xong mà đằng thì sau hai phần bốn khơi tha về tình nề thừa ca, nãy tàu thừa ca luôn chạy tàu mỏ vinh tàu bằng pin đâm cái ca nghe tiền đâm slo ấy tiết lại đằng lại chăng chả, chăng mình đi tha nên là hai nó không ca phê phê rồi bỏ xe thì còn tha nên là hai đại ở vậy đặc luôn tìm tìm máu trong ở khớp bàn tay ai kia thì với ở khớp đó cứ thân ông không ai gian đi thì đại đôi khi này nhé đôi khi này nhưng mà nó không cái lạ để sang đi phòng này đôi chẳng vậy đại dương nước đang mạnh mẽ cứ chặt tục tha chỉ cả zalim cả zul mui cả rụm lốp biên mui hai ربما ينقص أكثر حقها من النفقة والعشرة بالمعروف وغير ذلك. إن جن دو جن لك لان من جن جن كال آي نفقة بان كروب كروان جن تاو هاي كارو نو من سام سراب جن جن كال يو فون تو من مرت هاي جن تاو لان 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 بأي ميرا نا جن يكو جي كار ظلموي إن ظلم الناس إن ظلم الناس أشد من ظلم الإنسان نفسه في حق الله cao rồi lâm bồng pin từ lơ nẹt là tấy vì miên ba và cam thông chiên cá rồi lô bồng pin lơ còn ảnh chẳng phu hạ được bỏ lo sầm hai là hồ tai đời đờ xa ấy đờ xa ta cá na dương rồi lô bồng pin đứa con rồi lâm cho cá mà nô đứa con bồ câu nào mà nè cứ vì rồi mình sa nạp sa hủ gì mà quên cứ tha cá rồi lâm từ lơ còn ảnh và là thua ba còn ảnh thứ ba phần ấy như thế thà ở vay đại dương cụ thưa nông ca thưa bà đất nhà thưa đang cái hạt thật lâm phần ấy này ca đại dương giờ lâm phần ấy cứ dương thật nông nông cầm ca trong là bọn lo sợ hàng tà lá bà san chỉ là tà lá trong thầy tu có thầy tu tao bà san chỉ là tà lá trong thế có ở đập thầy tu hỏi tao cầm bị sẽ đấy cái này bà trong là thầy tu ấy có ấy có lực lên ấy cầm bị sẽ đấy hay bà ở thế có du sa chẳng tao anh nông thật nông ca trong là bọn lo sợ hàng tà lá có bất cứ ca lầm lốp bầm pin cho ca lầm lù ca lầm lốp bầm pin thì có do lâm cho ca nẹt được tới chạm bay cho ta xong ca chia sải phí bột cồn đòi chia sải ra một đòn đấy chạm bay cho ta xong ca chia sải phí bột cồn lúc chia sải ra một đòn ba sân chi mình miên ca xong chia sải tới cứ dùng chụp pẹ hạ là bất kỳ như tôi lập thành gì thay chụp pẹ hạ này chân ba sân dùng lùi kế dùng kinh và quanh cho mặt kế cho song cái vinh bỏ song thế song song ca lực lên nhỉ khi ông lọp kinh mà quanh lọp lùi kinh cho nè cha chẳng song song ca nhà vinh ba mình chẳng thế cứ nâng miến tu nữa nâng miến đồ xa chẳng đôi chi là bi sallallahu alaihi wasallam mình sa tha mình tội du là một phi sa phi cúng ta là nãy chặt tục được co rob ban ông pi này là một flis được co là nông riêng với gia đình mà muslim Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Atadruna mal muflis?"
ta nè đại nè tụi con khi đăng lịch tế thay nè ná thôi nè đại chỉ nè đại muflis muflis nè đại là sạt rồi tàu giả nè chẳng sao bắt có sai thế al muflis fi nè mà là dirham là hu wa la mata al muflis không chúng nó phụ yếu nè đại muflis có sẵn cứ nè đại ở miền lôi ở miền trọc sầm mặt ở miền lôi ở miền trọc sầm mặt và ta nabi sallallahu alaihi wasallam an nabi sa thế إن المفلس من أمتي يأتي يوم القيامة بحسنات أمثال الجبال ويأتي وقد ظلم هذا وظلم هذا وشتم هذا وضرب هذا وهذا وأخذ مال هذا ويأخذ هذا من حسناته وهذا من حسناته جاء النبي صلى الله عليه وسلم تعالى أكراك صرق نجم نعو أمت ربك شامنك نأدال تلال تهي قيامت miến ông pơ lo chỉ trả nông điều dặn mình xem thế là gì ạ thì ông mặc kia mà bị sa la tin và zaka tin và siya min và ạ thì và cắt sát mà ha da và dar ba ha da và akala ma la ha da cứ nói được như thế umat nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam đại một lần nữa đại miến amal chan nữa đại miến amal chan miến sembahyang miến bu miến zakat miến amal chan trong ngày kỳ amat có phân tài tận tâm lòng nuôi phong đại cứ khi giò lâm bẩm biến rụm lô bẩm biến đào nẹt là tẩy giò lâm nẹt là tẩy và sa tan mà ha là chê nẹt là tẩy chê này đi chê này nu nhé vay này đi vay này nu yok tao sầm bát này đi yok tao sầm bát này nu yok tao sầm bát này đi yok tao sầm bát nu lô tao sầm bát bảo kê chẳng amal lo bảo kê ngay kia mà nó về tao chỉ ăn phải giáo cho sa ta tao song nấu amal lo nó được rưỡi coi hà thập hal bon là dương sam thứ ba nó tuân giá nó vô là song ở quay đại dương chỉ pẹt kia là dunya rồi nó ngay ai khi ra tao thì cắt song ở quay đại dương chỉ pẹt là dunya rồi vậy khu du ha da min hasana thì chân này ní mà yok pahla bà huy nè và ha da min hasana thì nẹp xe tiết mà yok pahla bà huy nè đây pẹt man mà yok pahla được không và in funiyat hasana tuhu qabla ayuk dia ma alaihi akhada min khatayahum faturihat alaihi thumma turiha finnar nó pe đại yok pahla ở hay, do pahla mẹ mẹ do họ chụp bẹ mòn mùi lọp lụi mòn kì lọp nhang lọp búa, chẳng miền pahla thì chút ngay kia mất cái gì do mòn mùi lại lại man á, lùi kì mà anh vẫn đi lùi vẫn làm vẫn đi lại man, chẳng tự tu tốt do pahla ở nó pe ở hay, bờ sân chỉ ở hay tu tốt ở toàn rồi tiết, nè bờ sân chỉ ở hay tu tốt ở toàn rồi tiết, chẳng kỳ tàu thơ thơ mạch ở ta là ao yok tu sa ba bậc cao một bao nét đại dương chụp bẹn ở tuần nhà rằng do tu sa rằng mình do tu sa mình do tu sa do tu sa do tu sa ghi do đại luôn này chắc pa la ơi ở hải ở tuần cột loan thiết chẳng tôi do tu sa kì nhé do tu sa bao kì do ba bậc cao bao kì mò tập mò kì nó bao về chùa được nóng nở kì vậy là từ bây giờ chẳng mang khi là bị thay nét tàu ghé ăn miếng ấy linh ta tê sọt ăn miếng ấy linh ta tê sọt nét nô cứ nét ta tê sọt chắc sahabat radhiyallahu anhum nó phải đại nabi sallallahu alaihi wasallam suốt ha một phần lớn chi là na này là cọ sắt ăn chi là na chẳng này là cọ sắt đồn giản cứ ăn miên lôi ăn miên trop tại nabi sallallahu alaihi wasallam cọt mình chẳng gì em pi phep cọ sắt nó lơ đồn giản thế nabi sallallahu alaihi wasallam chẳng sao nào nó thấy ai khi rát cứ này đại miên nè nó thấy ai khi rát này miên amal cứ miên này này đại ăn amal cứ cọ còn ta nên là miền nam là nông chủ phúc đại dương lực lang bay miền miền nam là ibarat đại miền sông bay hàng miền bùa miền zakat miền ai đại là dân già đó cứ miền nam là sao còn phê ta tận tâm là nuốt cái bàn và rồi lâm bằng pin là tẩy thôi ba là tẩy thọp chê kê thọp vay kê thọp do tơ sâm bát kê thọp lùi kê kê một vành đầy tri kê prom đầy thọp lùi khát prom đầy nhé lùi cái bao bọc cô đầy do em cần prom đây ở miền ca là nhà lại đồng lại chẳng ca kinh và quanh thằng ông cứ Allah subhanahu wa ta'ala đừng tu tốt song nó thay kia mặt nẹ đại dương cho pẹ do bà kê tôn nhà đó ọt tờ xong ca mà hàm phôn ọt tờ xong ca lực lên ca thiết sai tế Allah subhanahu wa ta'ala đừng yốc bà hà la đại dương khát khóng thuốc đừng tự ai kê bình dạ hay kết mơ nè bà phôn tạo mày kết mơ đồn nhà này mình nghe thơ bá này bà la còn lên mơ là nó phun như cái đắng à này đây sầm ba hiang này thơ ma so lên miền bắc này
cầm ro miền này là thôi này hay dương có bị ba là thôi này miền này tha ba lá coi dương mình nghe xong này ta và dương ban hỡi dương miền nam an hỡi bài ta chỉ ao kì free free nó ngay kia mắt ta chỉ sai được còn nhưng chân đi kia chia xa mũi đây đại chùm rối những đa tương là dương tộc đi cầm ao miền ca rùng lô bồng pin từ lớn nhẹ đợt tỷ cầm ao miền ca bồng pin rứa co rùng lốp lơ sất rứa ở quay ra cho smart này cái đó từ lớn nhận được tỷ chân nhận lại miên iman là thay kia mắt nhận lại miên iman thay kia mắt cứ kê iman thì chưa tha Allah ta là top song Allah sau ta là chấm nôm chấm rẽ chương ăn hiền đi ni cứ chia phai ca đó thông thay mà phát chấm phun nhận lại miên chấm nưa là thay kia mắt chân thay kia mắt cứ ăn miên ca tu tọt đòi lôi ca thế Nabi sallallahu alaihi wasallam من الصحابة من كان له مظلمة لأخيه فليتحلله اليوم قبل أن لا يكون دينارا ولا درهما نحن من ظلم تلوري نعم باب أور باكين فليتحلله اليوم ترسم كهلال تخيني هاي قبل أن لا يكون دينارا ولا درهما من تخي دائل كي أتشاي ميه أتشاي برع مدال من تخي دائل كي أتشاي لي مدال môn nè môn thấy khi ăn mặn là chẳng là bị prasa và san chia nó thay luôn nó thay khi ăn mặn mà đó cứ là ta đang tu tốt do cả mal đôi dừng gì mình chẳng nè do cả mal so lấy đầm bay được so thì chẳng bây giờ mal ó so nhiệt ó thế cứ dương thì do mal là gặp bị kỳ chẳng nè đã biết iman nó thay khi ăn mặn nè đã chưa thay biết thay khi ăn mặn xôm cầm ao miên ca chủng pẹ rồi có rùm nô bùm phiên thờ lơ này nè ở xa cà nai miên chụp bẹ hạ nè đợt tí dì hạ ta chụp bẹ hạ kế cứ dư nâng thật tuôn cà tọp xa nông ngay kìa mặt nè chì bình khai tì chẳng nè dư nó khai tạo nông ngay dạy mấy cứ Allah sẵn ta là bàn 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 chè em phíp vì nì hòn dài nó chồng phu nè đáy là đi nè dạc thơ lù à là nà xìa sao phún وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون نعم كلنا أي با كلنا أي جون بان كروب تا لو ضال أي كي وين كي ضال أي أت كروب كلن وال روب أي كي وين كي ثو أت كروب جون أنن كي وي مين لكنة دوي شنه نون بانها رو كو مسالة داي شي بان لوك لاو بيا بون نون كالو نون كو سا جون داي نا ستري chỉ tập quân bao giờ nữa cứ giờ tập chẳng bạch giờ tập đòn là bay ở cướp hay là dương chẳng bàn là bay bị kêu mỗi những cướp đạp chẳng ai thôi đây thôi nữa cứ giờ tập đòn là cái cướp đài bao giờ chẳng tới về chỗ được nóng ai dạt đi đài nhé chẳng còn có bàn xin được cái này có sôm này nôm tập đòn xoa mây một chút nữa nè nhẹ đài một bàn bằng ping nó có tập cách hạ ai mà buồn thế nu, đấy, chẳng thâu tái cài luôn là mình, luôn là bi sallallahu alaihi wasallam ban chấm rồi nhá, chẳng bà san yemi lại cái này nó thâu tọc qua khai Allah swt, thì luôn là bi sallallahu alaihi wasallam, awsa bin nisa'i fi akhbar majma' shahidahu al-alam al-islam alam al-islami fi hayat al-rasul alaihi salatu wasallam fi yawm arafah يوم حجة الوداع عام حجة الوداع نبي صلى الله عليه وسلم بان طيب نام جمبوه ستري نو جمبوه مك اون بجوم نو ثم من الثاء كا جوب جوم نو ثم كي نو ثاي عرفة نو بي داي نبي مين جبت روح نو نبي ثاء نو ثاي عرفة نو حجة الوداع نبي ثاء اتقوا الله في النساء فإنكم أخذتموهن بأمان الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله جونه توخني خلاي الله تعالى تقوى جفو الله تعالى خلاي الله تعالى جفو ប្រពន្ធរឿងស្ត្រី جفو ស្ត្រី ពីព្រោះ អ្នក ឯង ទាំង អស់ យក ពួក នាង بي امان الله ដោយ امانه របស់ الله سبحانه وتعالى ដោយ កាត នេះ អាង នឹង ពី الله سبحانه وتعالى واستحللتم فروجهن ហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចរួមរស់ជាមួយនាងបានណា
ai luôn đồng đây chỉ mua được bán đôi kalimatillah đôi phía kalima sầm đây là bảo Allah subhanahu wa ta'ala đây là thôi cạn rồi nha nâng riệp chấm tạm nhẹ cho ba vị sao là Quran Karim nâng chẳng và amarana an nattaqi Allah phin nisa Nabi sallallahu alaihi wasallam các bạn pram phía ở dưỡng khai Allah subhanahu wa ta'ala chẳng bố rồi sẽ trai mình che tay thôi ba mình che tay và ngơi gần tay chẳng bố nên đầu tiên cứ trong một bên ở quay ra chỉ hạ là bao dưỡng tôi chẳng bố ở phần bao dưỡng bạn cục quan nó có bao dưỡng nó có chặt tôi dưỡng bẹ như này dạ dạ alhamdulillah chẳng thế này dùm mình xin nô mùi mấy cái phải chia bóng ôn những khác bạn sẽ đạp hỏi bà sân chi kê bà sân chi xong mà à kê bà sân xong kê kê mà áp ai rùi chọt dạ nó biết là xong kê kê mà áp ai rùi chọt cái này nữa hãy đạt chi Nabi sallallahu alaihi sallam đại Nabi sallallahu alaihi sallam thá phần nhật hắn lần hùn dồn cho ai xong kê ảnh nhát phí kê phí đôn nhá đi hả hời xong ảnh nhát phí đôn nhá đi hả hời hai là bây đại dương thọp kênh và quanh như đi có thọp vô rồi bỏ kê nó tự prap kê thạc nhóm thọp vô rồi bỏ này ai chơi chơi nó kèm bị môn chắc là nhóm xong tô đi có chân nhóm mấy ai nhóm son kê nhóm mấy bà sân chỉ kê thế ọt pro mấy toàn tài son đồng lại bảo viên bản đế bản pro chân dương tao tài son chỉ đồng lại hơi tại bà sân kê ọt thà ở ọt ấy tế ở lâu rương vì chôn hô tài hai vì bạch bong tài hai vì bạch tài hai vì thọp vô tài hai chẳng thế các bạn bị lực rồi tiết ha ở ngoài đây còn lo bóc xong mặt chia sai không lực lên tụi ơi chẳng alhamdulillah cứ được luôn nè miệt tha cha bảo kế anh nhà tha dưỡng anh miền tàu ca tu toát song thay nhà mặt tì chẳng rửa nước rừng thì bã nè rừng mặn thòm nè tì trong đây mối tiết là dưỡng tàu đăng phong đá phía con rồi đang ở ngoài đây là xây ra một lo các bạn lực là chỉ ủ thì ho chỗ là nó ai đi đây cứ phía con rồi đang بعض الناس منهم الجملون وتهمت يريد من أولاده أن يقوموا بحقه على التمام لكنه مفرط في حقهم بعد ذلك منهم الجملون تيم تي جان اي كون نغ بم بين كاتنيو بين لين جمبو كلون كبا تا توي تو وين كلون اي با شي مين كا ثوي بها جمبو كون يا فيريد من أولاده أن يبره أن يبروه ويقوم بحقه قد جمع أيكون نن كتنيو جمع ثول أ جمع قط نه نن نيم قط يبقى من أي تيان كاب دال شو نتر سمات نن كار بمرا سكتوك أي جيلا جدا ملا نن لا وفي كل شيء يقول به البر جمع كرب يان جمع أثور نو أمبر كتنيو تنا لكنه هو مضيع لهؤلاء الأولاد غير قائم بما يجب عليه نحوهم كما تاك توي توي كون كون بات بان سد رو كون بات بان اوائي موي دا توب دا لأي كون كون من پنج لنتي من پنج لنتي چند انا او تي هو تا اپوك مدائي خلا بات بات تا دا سا جن چم كون چون كال دا لأي كون نن اسما خني كمين نن انا جم تاك موي يوت تي تو اوائي كون ني چران ở côn đi tịch nè nó pê trang man với trang man ở cái này use mà thế anh đang mua cái kéo thang ăn cho được thôi này pê kia côn ăn trên châm đi cá mò côn bọc băng côn trâu ăn trên châm côn là bán lo đi nè trâu mua bụng này ở nâu mới tọ mới mây chân tàu phần tay nó pê thôm lá cho anh côn cần nhiều thứ lo bụng này bán bình lình anh đang mua đài hãy pê kia tiết nhá côn là mò sâu sâu ở bên bãi thải sáp đào cạo rốm ăn ăn khi riêng sâu tê miền lôi còn ăn khi riêng đây nhá ăn ăn khi yol đăng pi xe pe pon là nó chụp bát Islam này hồ con Islam này ăn ăn khi riêng sâu agama Islam ăn ăn khi riêng làm pi chụp bát Islam tê hay số thang khoác hạt cò nhá cứ mình cò đi miền đây tay mình cho ai cô riêng trong ai cô là thôi cá hay rồi lấy bàn tràn tràn
ដើម្បីទ្រព្យសម្បត្តិឌុនយ៉ាស្រឡាញ់លោកីអញ្ចឹងអាហ្នឹងក៏បញ្ហាមួយដែរដែលពេលដែលគាត់ចង់បានត្រឡប់មកវិញចង់ឲ្យកូននឹងកតញ្ញូចង់ឲ្យកូនធ្វើល្អចំពោះខ្លួនឲ្យបានសពជ្រុងជ្រោយតែខ្លួនឯងបែរជាមិនបានបំពេញទូនីតិជាពុកម្ដាយដល់កូនចៅបានឲ្យបានសពជ្រុងជ្រោយដែរកន្លែងហ្នឹងគឺទាំងអស់ហ្នឹងគឺស្ថិតនៅក្នុងនៅក្នុងអាយ៉ាឌីដដែលដែលគេឲ្យឈ្មោះថាមូតាហ្វីសណាអញ្ចឹងឪពុកឬក៏អ្នកអាណាព្យាបាលបែបនេះគេឲ្យឈ្មោះថាមូតាហ្វីសអ្នកដែលចង់ឲ្យខ្លួនទទួលបានអ្វីដែលពេញលេញណាអ្វីដែលសិតទទួលនឹងអ្វីដែលសិតដែលខ្លួននឹងមានសិតទទួលបានចង់បានពេញលេញក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលផ្ដល់ទៅឲ្យគេនឹងណាអត់ពេញទេខ្វះខាតណាខ្វះខាតអត់យ៉ាចឹងនេះគឺជាបញ្ហាណានេះគឺជាបញ្ហាមកសាឡាយ៉ាអាចអាចថាភ្លៀងមកអត់ទៅលឺតិចណាព្រោះអីពេលនេះមេឃកំពុងតែភ្លៀងខ្លាំងណាស់នៅកំពង់សោមយើងហើយមានផ្លៃខ្លះតំបន់ខ្លះគឺទឹកលិចដែរអញ្ចឹងសូមទូអាយពីអល់ឡោះស៊ុបហានវតាឡាអល់ឡោះម៉ាសៃបាណាហ្វាយ៉ាអល់ឡោះសូមឲ្យទឹកភ្លៀងនេះគឺមានប្រយោជន៍កុំឲ្យភ្លៀងនេះគឺជាភ្លៀងដែលបង្កដល់គ្រោះកាចយ៉ាអញ្ចឹងទាំងអស់ហ្នឹងគឺយើងត្រូវនឹកទៅចំពោះអល់ឡោះស៊ុបហានតាឡានឹកនៅពាក្យសម្ដីដែលយើងដឹងក្នុងអាយ៉ាត់នេះថាវ៉ៃលុលលិលមូតាហ្វីវីនالذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون นะคือวินิอันตรายให้เนี่ยដែលមូតាហ្វីវីនគឺអ្នកដែលចាប់ខ្លួនឯងទៅបានវល់រៀបរាប់ខ្លាំងអីចង់បានគ្រប់ជួការសំឋានទៀតក៏ប៉ុន្តែបើចង់ឲ្យគេវិញគឺខ្វះវល់ឲ្យគេវិញខ្លាំងឲ្យគេវិញឬក៏រាប់ឲ្យគេវិញគឺព្រោះខ្វះយ៉ាអាហ្នឹងមូតាហ្វីវីនអាហ្នឹងអាហ្នឹងគឺវិញ្ញាណអន្តរាយហើយយ៉ាវ៉ាអាឡៃគុមសាឡាមវ៉ារ៉ហ្មាតុលឡោះវ៉ាបារកាតូសឡាមាត់ម៉ាឡាំណាបងអសាន់នៅម៉ាឡេស៊ីចុងថ្ងៃនេះគឺយើងអត់ទៅឆ្ងាយពីទេអ៊ីនសាអល់ឡោះដោយសារតែផ្លាច់ណាប៉ុន្តែសូមតតទៀតចុះសូមតតទៀតចុះខ្លាចអត់លឺដោយសារមេឃភ្លៀងខ្លាំងចឹងអត់អីទេអ៊ីនសាអល់ឡោះសូមតទៅទៀតណាអាយ៉ាត់បន្តគឺអល់ឡោះស៊ុបហានវតាឡាមានបន្ទូលថាអាឡាយ៉ាឌុនអ៊ូឡាអ៊ីកអាន់នហុមមបអ៊ូទូនអាឡាយ៉ាឌុនអ៊ូឡាអ៊ីកអាន់នហុមមបអ៊ូទូនតាពូគេមិនជឿជាក់ទេឬមិនប្រកាសទេឬថាអល់ឡោះស៊ុបហានវតាឡានឹងធ្វើឲ្យគេនឹងរស់ក្រោកពីកពួរឡើងវិញយ៉ាឌុននោះកន្លែងនេះគឺយ៉ាគីនយ៉ានីអឡាយតយ៉ាកនហាអ៊ូឡាអឡាយតយ៉ាកនហាអ៊ូឡាវយ៉ាឡមូអ៊ីលមលយ៉ាគីនតាពួកអ្នកទាំងនោះមិនដឹងទេឬហើយមិនបានយ៉ាគីនឬក៏ជឿជាក់ដល់ច្បាស់លាស់ទេឬថាអល់ឡោះតាឡានឹងឲ្យគេឡើងពីកពួរឡើងវិញណាយ៉ាឌុននោះមិនមែនមានន័យថាវ៉នសង្ស័យទេពួកគេមិនសង្ស័យថាអល់ឡោះតាឡាងើបឡើងឲ្យក្រោកពីកបួតឡើងវិញមិនមែនប្រាប់ពីថាសង្ស័យទេយ៉ាឌុននោះនៅកន្លែងនេះគឺមានន័យថាយ៉ាគីនយ៉ាតយ៉ាកិនយ៉ាគីនជឿជាក់យ៉ាងច្បាស់ណាជឿជាក់យ៉ាងច្បាស់ថាអល់ឡោះតាឡាឲ្យគេក្រោកពីកបួតវិញតើពួកគេជឿទេឬហើយពាក្យថាវ៉ននៅក្នុងអាយ៉ាត់កូរ៉ានដែលមានន័យថាយ៉ាគីនគឺមានច្រើនកន្លែងណាដូចជាអល់ឡោះតាឡាមានបន្ទូលថាអល់ឡាឌីណាយ៉ាឌុននូនអានណហុមមូឡាគូរ៉ាប់ប៊ីហឹមណាមូឡាគូរ៉ាប់ប៊ីហឹមវ៉ានណហុមអ៊ីឡៃរ៉ាជីអ៊ូនអ្នកដែលជឿជាក់ថាពួកគេនឹងជួបម្ចាស់របស់ពួកគេហើយពួកគេនឹងត្រឡប់ទៅទៅជួបម្ចាស់របស់ពួកគេវិញអានឹងប្រាពាក្យថាយ៉ាឌុននូណដែរហើយអល់ឡោះស៊ុបហានតាឡាបានមានបន្ទូលជាច្រើនទៀតណាالذين يظنون انهم ملاقو ربهم لكن من ذا يتيقنون انهم ملاقو الله นะពួកគេជឿជាក់ថាពួកគេនឹងជួបអល់ឡោះស៊ុបហានវតាឡានៅថ្ងៃកិយាម៉ាត់អញ្ចឹង الا يظن اولئك انهم مبعوثون គឺមានន័យថាតើពួកគេមិនជឿជាក់ទេឬថាអល់ឡោះតាឡានឹងឲ្យគេក្រោកពីកបួតឡើងវិញ
អ្នកដែលតែងតែរំលោភបំពានអ្នកដែលតែកេងប្រវ័ញ្ចគេហ្នឹងគេអត់ដឹងថាអល់ឡោះតាឡានឹងឲ្យគេឡើងពីកបូតឡើងវិញទៅឬលាវមានណារីមណាគឺនៅថ្ងៃដ៏ផាធំធេងអ្នកនៅថ្ងៃដ៏ធំធេងថ្ងៃណាថ្ងៃដ៏ធំធេងគឺថ្ងៃកិយាម៉ាត់ហ្នឹងឯងព្រោះអល់ឡោះតាឡានិយាយក្នុងអាយ៉ាត់ផ្សេងទៀតថាអ៊ីនណាហ្សលហ្សលតាសាអាតអ៊ីនណាហ្សលហ្សលតាសាអាតលាឆៃអ៊ុនអាធីមណាការរញ្ជួយនៅថ្ងៃកិយាម៉ាត់គឺជារឿងមួយដ៏ធំធេងបំផុតអញ្ចឹងធំធេងគឺថ្ងៃកិយាម៉ាត់រឿងដ៏មហិមានៅថ្ងៃដ៏មហិមាថ្ងៃដែលយូរវែងថ្ងៃជាអមតៈថ្ងៃដែលគ្រោះថ្នាក់ធំធេងបំផុតថ្ងៃដែលយើងទទួលនៅសុភមង្គលក៏ធំធេងដែរណាអញ្ចឹងថ្ងៃនោះគឺថ្ងៃដែលពិបាកសម្រាប់អ្នកដែលកាហ្វីរហើយថ្ងៃដែលងាយស្រួលសម្រាប់អ្នកអ៊ីស្លាមអាឡលកាហ្វីរីនហ្គៃរយាស៊ីរអ្នកដែលកាហ្វីរអ្នកដែលប្រឆាំងនឹងអល់ឡោះស៊ុបហានហូតាឡាមិនស្រួលទេណាមិនស្រួលទេយ៉ាកូលុលកាហ្វីរូនហាឡាយូមុនអាសិរអ្នកដែលកាហ្វីរអ្នកដែលប្រឆាំងនឹងអល់ឡោះស៊ុបហានហូតាឡានិយាយថាថ្ងៃនេះថ្ងៃលំបាកមែនទែនថ្ងៃកិយាម៉ាត់គឺថ្ងៃមហាទុក្ខវេទនាមែនទែនក៏ប៉ុន្តែសម្រាប់អ្នកដែលមានអ៊ីម៉ាននឹងអល់ឡោះស៊ុបហានតាឡាវិញគឺងាយស្រួលបំផុតណាងាយស្រួលបំផុតវកានយោមិនអាឡលកាហ្វីនអាសីរ៉ាអ្នកដែលកាហ្វីនគឺពិបាកប៉ុន្តែអ្នកដែលមុអ៊ីមិនអ្នកដែលអ៊ីម៉ានពពកអល់ឡោះស៊ុបហានតាឡាគឺងាយស្រួលដូចនៅក្នុងហាឌីសដែលអល់ឡោះស៊ុបហានតាឡាប្រាប់ចឹងដែលនប៊ីសុលឡាហ៍អាឡៃហ៊ីសឡាមប្រាប់ចឹងអ្នកអ៊ីម៉ានអ្នកធ្វើអាម៉ាលអ៊ីបារ៉ាតដែលអល់ឡោះតាឡាឲ្យជ្រកក្រោមម្លប់អល់ឡោះតាឡាយោមឡាហ្ស៊ិលឡាអ៊ីឡាហ្ស៊ិលុមានម្លប់អរ៉ាស់មានមលប់ណាក្រៅពីមលប់អរ៉ាស់របស់អល់ឡោះស៊ុបហានហ៊ូវតាឡានោះទេណាយោមាកូមុនណាសលីរ៉ាប់ប៊ីលអាឡាមីនថ្ងៃដែលធំនោះគឺថ្ងៃដែលមនុស្សទាំងអស់នៅឈរនៅក្រោកឈរទៅកាន់អល់ឡោះស៊ុបហានហ៊ូវតាឡាទាំងអស់គ្នាយោមាកូមុនណាសលីរ៉ាប់ប៊ីលអាឡាមីនដែលមនុស្សនឹងឈរនៅចំពោះមុខម្ចាស់រ៉ាប់ប៊ីលអាឡាមីនម្ចាស់អាឡាមទាំងអស់គឺនៅឈរនៅចំពោះមុខអល់ឡោះស៊ុបហានហ៊ូវតាឡាខណៈពេលដែលគេឡើងពីកុបូតមកណាឡើងពីកុបូតមកទាំងអ្នកអត់មានស្បែកជើងអត់មានសម្លៀកបំពាក់ណាអត់មានអាវអត់មានសរងអត់មានកាពីអត់មានសាលអត់មានអីទាំងអស់ហើយដើរជើងទទេទៀតណាដើរជើងទទេទៀតអ្វីដែលសំខាន់គឺអត់មានខតានទៀតអត់មានខតានទេអត់មានខតានទេណាអល់ឡោះតាឡាមានអល់ឡោះតាឡាមានបន្ទូលថាកាម៉ាបដាណាអវលខលកិននុអ៊ីឌូកាម៉ាបដាណាអវលខលកិននុអ៊ីឌូដោយដែលយើងចាប់ដើមបង្កើតមនុស្សហ្នឹងលើកដំបូងអញ្ចឹងបង្កើតមកយ៉ាងឌុនយ៉ាមកចាញ់ពីផ្ទៃពោះម្ដាយមកយ៉ាងម៉េចត្រឡប់ទៅវិញក្រោយពីកបួនក៏អញ្ចឹងដែរណាអត់មានខតានអត់មានស្វាជើមានសម្លៀកបំពាក់អីទេណាចុះអល់ឡោះស៊ុបហានតាឡាត្រឡប់វិញដើម្បីឲ្យបង្ហាញឲ្យឃើញអំពីភាពខ្លាំងពូកែរបស់អល់ឡោះស៊ុបហានាហ៊ូវតាអាឡាយ៉ាអញ្ចឹងយើងឃើញថាអល់ឡោះស៊ុបហានាតាអាឡាដាក់ច្បាប់មកឬក៏ហុកុមអ៊ីស្លាមនៅឌុនយ៉ានេះយើងខតាន់យកខតាន់ហ្នឹងដើម្បីសម្អាតអនាម័យណាកុំឲ្យបលាក់ណាជីសក្នុងការធ្វើអាម៉ាល់អ៊ីបរ៉ាតទៅជាមួយអល់ឡោះស៊ុបហានាហ៊ូវតាអាឡាក៏ប៉ុន្តែនៅថ្ងៃកិយាម៉ាត់គឺអត់មានចាំបាច់ទៅការខតាន់នេះទេអត់មានណាជីសអត់មានទេហើយអ្នកអាលីឈូរហ្គើហ្នឹងអ្នកដែលនៅឈូរហ្គើហ្នឹងអត់មានបាត់ជើងតូចអត់មានបាត់ជើងធំអីទេណាអត់មានបាត់ជើងតូចអត់មានបាត់ជើងធំអីទេហើយអាខេរ៉ាត់ហ្នឹងគឺជាពេលវេលាសម័យដែលយើងត្រូវទទួលផលស្រុកដែលយើងត្រូវទទួលផលយ៉ាអញ្ចឹងទេនេះគឺជាអវ័យដែលអល់ឡោះស៊ុបហានតាឡាត្រឡប់យើងទៅរកភាពដើមវិញអញ្ចឹងនៅក្នុងហាឌីសនៃសលឡោះអាឡៃសឡាមបានបញ្ជាក់ហើយថានៅក្នុងហាឌីសអាយឆាដែលប្រាប់ថាមនុស្សអល់ឡោះតាឡាឲ្យក្រោកពីកបូតមកវិញអត់មានស្បែកជើងអត់មានសម្លៀកបំពាក់អត់មានខតានយ៉ាងអាយឆារស៊ូលថាយ៉ារស៊ូលឡោះបើអញ្ចឹងមើលគ្នាងប់ហើយមនុស្សមើលគ្នាទៅវិញទៅមកស្លាប់ហើយអញ្ចឹងបើអត់មានអីអញ្ចឹងដល់កអញ្ចឹងអញ្ចឹងនប៊ីសុលឡោះអាឡៃសឡាមក៏ឆ្លើយប្រាប់អាយឆាថាអលអមរអាសដ្ដមីនហាដារឿងថ្ងៃនោះគឺខ្លាំងខ្លាជាងការមើលគ្នាទៅទៀត
vì là rương đài ớt mẹ râm mơ ấy tí thế nu cứ chứ ngay đài cuộc thế nè khlạch nó đi khlạch thà bùh mà nó nâng rêu dắt một thịt bùh mà nó cứ mình thấy ớt mẹ trọng sẵn bạc thịt ớt mẹ trọng sẵn bạc đâm bây tờ rụng đọc tí bởi dân tôn nhà nó chọc cúc dò lươi từ lúc bán dù thưa khó dò lươi từ lúc ấy bán và ta thằng ngã kê rách ớt mẹ dò mẹ bị cao con ấy nà tàu rụng đọc ở rồi phát âm pi à giờ bảo Allah subhanahu taala ban thế ăn miên tỷ nhé ăn miên tỷ miên bục cô na chui bục cô na ban thế ở vùng một đai côn trâu ăn miên chui thì ban thế từng ao thế cứ nafsi từng ao đôi để dương ban đăng không sờ một môn hai từ đã bao giờ li côn lim ri im minh hôm giáo mẹ đến cha nuôi yoga đi li côn lim ri im minh hôm sầm ráp bục cô group một ngày đúng thôi chúng ta cũng kê đúng cứ ngày kia mà nó cứ cha nuôi yoga đi cứ rút cất tay pi luôn anh tay bật nó cất tay pi luôn anh tay bật nó chắc anh mình là chui nên là bàn tì anh mình là chui nên là bàn tì giờ yakumun yau mà yakumun na sura rabbil alamin thay nu nè thay nu cứ thay đấy mà nu cho thuộc căn Allah subhanahu taala mình cha alam chẳng lại chắc lại đó Allah subhanahu taala phạm pi sanh phi ngay kia mà thay đấy alim thay đom hệ mi ថ្ងៃដែលមនុស្សឈរចំពោះមុខអល់ឡោះស៊ុបហានតាឡារងចាំការកាត់ក្តីតើពួកដែលបំពេញរំលោភបំពេញនៅឌុនយ៉ាហ្នឹងមិនគិតថាខ្លួនឯងនឹងឡើងពីកពួរទៅទៅជួបអល់ឡោះស៊ុបហានតាឡាក្នុងស្ថានភាពដែរក្នុងស្ថានភាពបែបនោះឬទេណាពួកគេមិនជឿជាក់អញ្ចឹងទេអីបានជានៅខំរំលោភបំពេញនៅខំកេងប្រវ័ញ្ចនៅលើឌុនយ៉ានេះណាអញ្ចឹងនេះគឺជាការដាស់តឿនការរំលឹកនៅក្នុងអល់កូរ៉ានការីមនិយាយរួមនៅពេលដែលយើងដឹងអំពីអត្ថន័យរបស់វាគឺធ្វើឲ្យយើងមានការភ្ញាក់រលឹកធ្វើឲ្យយើងមានការភ្ញាក់រលឹកជាក់ស្ដែងនៅក្នុងអាយ៉ាត6អាយ៉ាតនៅខាងដើមសរុបបន្ទាប់ពីពីនបាយមិញចឹងយ៉ាជាអល់ហាមឌុលឡាថ្ងៃនេះគឺសូមសម្រាប់ប៉ុណ្ណេះសិន6អាយ៉ាតដំបូងនេះគឺយើងបាននិយាយរឿងរ៉ាវច្រើនតែផងហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងអាយ៉ាតនេះផងដែរសង្ឃឹមថាបងប្អូនដែលស្ដាប់ទាំងអស់នោះគឺមានការភ្ញាក់រលឹកហើយយល់ដឹងហើយជាពិសេសគឺមានការគិតគូរវែងឆ្ងាយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការអ៊ីម៉ាននៅថ្ងៃគិយាម៉ាត់ណាហើយយើងកាន់តែមានអារម្មណ៍ចង់សូត្រកូរ៉ានចង់ស្ដាប់កូរ៉ានចង់រៀនអំពីអល់កូរ៉ានការីមយ៉ាជាងថ្ងៃនេះសូមស្ដាប់ប៉ុណ្ណេះដោយសារពេលវេលាក៏យើងយូរមកហើយដែរអ៊ីនសាអល់ឡោះមេរៀនក្រោយគឺយើងនៅបន្តអាយ៉ាទី7តទៅទៀតចា៎អញ្ចឹងសង្ឃឹមថាបងប្អូនដែលកំពុងស្ដាប់កម្ពុជាទស្សនាអាចជួយចែករំលែក share ដើម្បីឲ្យបងប្អូនយើងបានយល់បានស្ដាប់ទាំងអស់គ្នាផងដែរអ៊ីនសាអល់ឡោះចា៎ហើយប្រសិនបើបងប្អូនមានចម្ងល់មានសំណួរអាច comment ក្នុងខ្ទង់ comment បានអ៊ីនសាអល់ឡោះបើអាចលឹងឆ្លើយតាមលទ្ធភាពរបស់យើងអ៊ីនសាអល់ឡោះជាអញ្ចឹងថ្ងៃនេះសូមប៉ុណ្ណេះហើយសូមឌូអាឲ្យបងប្អូនរបស់យើងបានរួចផុតអំពីជំងឺឆ្លងរបស់គ្នាប៉ុន្តែកុំភ្លេចចូលរួម3កុំ3ការពារដើម្បីឲ្យសហគមន៍របស់យើងឲ្យសង្គមរបស់យើងត្រឡប់ទៅរកភាពដើមវិញបានឆាប់រហ័សអ៊ីនសាអល់ឡោះអាមីនយ៉ារ៉ាប់អាលាមីនចង្ហាននេះយើងសូមបញ្ចប់ប៉ុណ្ណេះវ៉ាប៊ីឡាតោហ្វីកវលហ៊ីដាយាវ៉ាសសាឡាមូអាឡៃគុំវ៉ារ៉ហ្មាតុលឡោះវ៉ាបារកាតុ